Ya ya ya, nanti ya. Motor tinggalaken, perahu tinggalaken maning. Selamat pagi sobat angler. Kenalin nama saya Sobat Ahmad. Hari ini tanggal 26 Januari saya bersama Kapten Jigging. Kita akan mancing di Paku Laut Anyer. Dan ini vlog pertama saya. Mudah-mudahan kedepannya bisa lebih bagus lagi. Untuk video-videonya nanti ya saya akan terus upload lagi. Hari ini lumayan cuacanya cukup berombak, tapi kita paksain untuk berangkat mancing karena memang sudah lama sekali kita nggak turun mancing karena cuaca yang hujan dan mendung dan angin juga kencang. Oke, lihat kelanjutannya dan keseruannya, tetap saksikan video saya. 40 gram itu.
di video. Guru. Pertama, mantap. Rilis. Kurang perlawanan. Lumayan lah. Mana ikannya?